Thengpi thengprang kacharai kom nang jilapen aklim ke epon nang jia porahut kumania bang phuatum Aronre pen thengpi kang hu kepon kang ton ponpe asonsi ingnam raikom asai khia tum tami Aronre pen kepon athengpi kenep dun pardun ron asonsi thekponlong Dong Mukak Western Range angkang kedo Parokhwa Subbit Forest Officer Biren Singh Terang lapen arisang hotum aniwang keton kilang aporahut Niphaing Koraner Kep ada porphai trokra chitim apor krongpli atowarpi ari mate Bharat Pathu Aklam adungalong Aronre pen kewan mate kangho thengpi kadukawe plikebra hini sose kebi longpon lapen cycle humner kep an longpon pusi Dong Mukak Western Range along an palipon tanglu Halapu Parokhwa Forest Subbit Officer Biren Singh Terang pen kaning jepon ke Thengpi kang humati Aronre pen kepon abang phuatuma phan kapachini pon thuke aniwang le kang ho thengpi pon pusitami aniwang tami nep ingnang ponji pusi than pachini pon lapen Aronre pen kang hu ke pon athengpi ington nang pusi than pachini pon Kwan kibi dujila ali to nep long tengke 40 kb approximately cycle pen chotma mate motor pen kaprek pen adoma cycle pen ke wan si kenep long hum kwan cycle humner kep jong si alang tum ke wang ilangar ita la son plembom bono de nit tum aku an so se dok muka stapen baruka stapetum aku nep thuila mane alang tum apan la so abang ke pon dia pan itu unan ke so bori pon News Report Karbing Long Life